hai demo boroni bunung ha aja akon amne ki akon dia korbo ha yang orang jakan sadi hai wana masingsa sini tirbrawo goti tongha burirok soinal bari bemani buni dofa wanji chula rok toho kosam rok bai hor rogo bolong rogo thangoi manjagoi tongoi manjagoi motok tongmong rok tongmani rok nogoi video surami atong malia o video norok joya kari nai tongdi puilansim paithak jora obo hai tongmung kubangma buri rok tabuk tamong bai ka saimalia din par unglia tamni bagoi asok kai buni bosong rok bai ba hamjak laika yang kai dopa ni sak wala layu sak nu buthal layu robot bagan tui layu yang kai buri rok kai tongna ni rongya suak botol lok tui layu je sati kai tong laika bolong rogo thangoi hor dibor rogo suak botol lok bai manjagoi lasimesa abo hai lasimung te boro tongsinai nokbai khana takuk tai buk chong rok o mangpili ni bisintui wana masingsa o video na ngoboni bagoi masram siwo belai kai tomung sitra nuhuri tong khatir praho obo hai tomung chari rena na bagoi tabuk sikla rok markai mabu sanai sikla rok no busawoi obo hai rok no mamu thaknai tam khai belai khai sal phaya kai no buni dofani borok bai bang buni dofani borok mang ayang je sinai nungnai rok kai salpaikan communal thapai tongo communal thapai dangga phanangnan chai togui tongo news media rogo yang chini buri rokai tongna ni rungya hordi borma rogo wanji chula rok bai chuak botolok thui chuak nungui sak motok tonglai mani mang nukjagoi tongo aboni bagoi no takuk te buk songno ni bagoi o video no matu bukha norok chai choya kari nai tong dio mampli no bobu bolong kuthuma ngoro bilunian le orle phai orle hai bui wansaro bale hake ing tong phalang naki kiriya de bo phai kema phai ne hai de oi sonal yang biar thau na u bag rogo tumaro buche khai le ani dikse na di pura se khai di drag duta rang tong ani nong ni rang no singna ye sing drag duta ani dikse tong drag tong se khai di pura kholo phunu lasung na kare oke ani mani nas dek na di ni pas no na di ni pas na di ani nong ni rang si de untrok log le तुम्हारो मोबाइल से दikse botol thaje tong तुम्हारो टंग नाइ ले तुम amatamba odo ni khulmani santa रुब सिनाले ang khulna manse तुम्हारो नि नरो kare मुसा करे नु बिलुnya ni भाई के फाइबा यार वासा चल ना नु किसा मिसा ट्राइबल र भएन खाइकेले नु अम हेरो से 4-5 जना नु कैसा नु कस्तो मान्छे हेरे किसा अमर ठीक नु नु चावन नु मतलब बे अता बम मु सताना नि control tamamba ban surani na putse suman ये अपन लो जा लागे ना तो थोड़ा आसी ये समझ ई हाय देमो mazal ha bas dekau nistem le boroni bunung ha nomor 5 bai tha hai bilon yale teman asa hasa chokai baro ha no do por se khade do por bai phadi ke ne kebang